รวมเป็นคาถาธรรมบท 26 วรรค อันพระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงแสดงไว้แล้ว ขอความเจริญมงคลในชีวิต และขอความไม่ประมาทในธรรม ในกุศลกรรมทั้งปวง จงมีแก่ท่านผู้ฟัง ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งความศรัทธาเลื่อมใส แล้วอุทิศแผ่ส่วนกุศลไปให้แก่มนุษย์ เทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มีส่วนแห่งบุญที่ท่านได้ทำการฟังธรรมนี้ด้วย ขออำนาจแห่งการฟังธรรมจงเป็นเหตุปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย จงได้โยนิโสมนสิการ ได้ศรัทธาในพระธรรมคำสอน ได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม บรรลุมรรคผลนิพพาน สิ้นอาสวะกิเลสด้วยกันทุกท่านเทอญ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu.